Ruáingar bák, Ruáinga koumor bák. Ó bái, toddúr uggwá baádur manúic Allaye Ruáingare no de, alhamdulillah. Ó Ruáinga koumor báikka re. Ó Ruáinga koumor matá. Ó Ruáinga koumor foran. Ó Ruáinga koumor foran. Ó Ruáingar izzot. Ó Ruáinga koumor taigar. Ó Allah, añárar amiror céhara surot de zaibói. Ó Allah, tor dinor mujahidin dilla. Allah, tor dinore basai fela goillé de Allah. Allah, tui ibar fúañti asó de Allah. Ó Allah, tui ede ede gorí rahám gorí do Allah. Ó Allah, añárar amir sábore Allah, tui ede rahám gorí do Allah. Allah, Ruáinga koumor báikka dekó de Allah. Den dil no hoó de, Arakan decór mazé bagosol gorí diye ere hotá hoó de. E Ruáinga koumor fuda fuain ól. E Ruáinga koumor fuda fuain aró sual. Kutta kurol tuáñra badi loi zaile. Muruge kut dóijje manúic les bisi bisi les fudot di durote dekó né, añárar báikka. Añárar bák dekó né. E ar sur kurol dekó né tuáñra. Zunzinna munzinna hoiyóre hotá hoó de bein sutor fuain. E háiwanor fuain. Añára ó amirore taat gorí de, ze amir fotibondí ói baade foijjonto bagor dóilla halla tuli aró hotá hoó de bólle añárar amir. Añára e amiror onusári. Añára e amirore taat gorí manúic ól. Allah Rabbul Alamin, Allah Rabbul Izzat, Islam dormor matá ókkolore, Islam dormor lidar ólore, Islam dormor amir ólore, Allah Rabbul Izzat, Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor naiyeb boni, Allar dinore zetará duniyar mazé basaibálla saibo, manúic inor hotá endilla óibo diya. Manúic inor bahádur endilla óibo diya. Ar usur kuñror dóil. Nobi zinna kutar dóil bandi de no, to hondilla, haro gór goliyore neille fán, kura sur dóijje fán dóriyore nizamot zargói de. Añárar amir só. Házar házar oskoror montún, házar házar hókumotor bahinir montún. Háñce de, Allah, hoddúr iman. Ken bahádur, ken mujahed. E Ruáinga koum zati ól, Ruáinga koum ól, endilla uggwá lidar, endilla uggwá amir, endilla uggwá commander in chief, Ruáinga koum, Allaye montú bana dóile faiba de, an dóile guzori giyé de zobanar mazé 70-80 bosór, endilla uggwá manúic Ruáinga koumor nosibot dan no dóre. In Allah pak, Allah pakor cúkur, añáre musolman banai diye yiáno cúkur. Añár ma baf Islam dormor dinor accíl yiáno cúkur. Añár baf dada, hota kuci, lota kuci, Allar poigambor foijjonto, Allar nobi sahabaye keram foijjonto, fottí ek ek forod, fottí uggwá cúkuriya adai goillám. Allah pakor cúkur fore. Endilla uggwá amir, Ruáinga zatittún, Ruáinga koumottún, dutiya ar uggwá zormo óibo en hoilé dai gollot óibo yián. Khalid sáb, one koumore samai diyo, Sheikh Burhan sáb, one koumore samai diyo, kessú koum aijjó perecanir mazé, kessú koum aijjó golot fehmir mazé, aijjó kessú koum maincór dhoilla bodhoilla hotár mazé, aijjó dúkar mazé, koumore onora samai diyo, onora koumollai eklasor sáte ham goródde yián, lillahiyotor sáte, liwajhillah ham goródde yián, tuáñra koumore samai diyo, video zoriya onora koumore samai diyo, yá baade koumor jowan ókkolore onora hoiyo, koumor jowan ókkolore hósla diyo. Añí onorare mubarakbad zanair. Añí Mufti Abu Huzaifa Afganistanottún, añí Khalid sáb, Sheikh Burhan sáb, yá baade añár Arkanor zedún nojowan ókkol ehón Arkanor zolor mazé asé, añí beggúnore añár torfóttun salam zanair. Yá baade añí onorare mubarakbad zanair. Allah Taala onorar mehénnotore kobul gorouk. Allah Taala onorar loi razi óuk. Allah Taala onorare sairó dhákottún hefazot gorouk. Allah Taala onorare ducmonor ducmonanit, zulum wagera beggúnottún Allah Taala onorare hefazot gorouk. Yá baade Allah Taala ye onorar sáte gaibi modot rakouk. Allah Taala ye onorar sáte asmani modot rakouk. Allah Taala ye kafer ókkolor, zalim militari ókkolor, Mogbagi ókkolor dilor mazé onorar dhor, hóuf foida gorí douk. Onora koumore samai diyo, onora koumor nojowan ókkolore hoiyo, onora eklasor sáte ham goródde yián hoiyo. Elan gorí do onora, onora elan gorí do aziya, aziya óite Al Yakin, ARSAr honó uggwá gurufor baza diyore, ARSAr hás gorí Al Yakinor baza diyore koumore zulum goróiya zun niki asé, tuáñra elan gorí do ítarare, honókiya zodi ARSA Al Yakinor zodi baza diyore honókiyare koumore zulum goródde óile, koumore onora hoi do, manúic íbar foto loi, manúic íbar nam geram loiyore video sáte tuli dito hoi do, íba Al Yakin hoi, ARSA hoi, añárar aziya zulum yián goródde hoi. Alal elan, elan gorí do onora, eklasor sáte ham goródde yián koumore dahái do. Yá baade onora elan gorí do, aijja óite ARSA Al Yakin hoiyóre koumore honikka endilla ARSA Al Yakinor nam diyóre zulum gorí no faribó de yián onora koumore hoi do, alal elan elan gorí do, zulum añára koumore, koume zulum gorér, ARSA Al Yakinor nam diyóre kissú kuñr ókkole baár kulottún zulum gorér, ziyánor zoriya maincór dilor mazé ARSA Al Yakinor nafrot feda ói zargói. Etolla onora bidiyur sáñte alal elan elan gorí diyó, onora Arkanor mazé sirif Rohingyalla goilló de yián, nizor decólla goilló de yián, koumore zulum no gorór de yián, onora alal elan elan gorí diyó. Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arkan Kalada Media News Group or member ókkol, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf bóin ókkol añára onora ze zene mazé así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo aman sáte rakí buli ere. Yar baade Maungdaw Daily News hoódde media bot ekkán hóbor publish goijjé, ziyán añí icára di zar, beci lamba lekí. Añí to lamba no zai, bái endilla mozmun ar buzai di, taki onora baiththá mazé buzi faro man. Zara bani no buzo. Ere Gaungzi hoódde headline mazé lekí de, Maungdaw Kyagong Town. Maungdaw Kyagong Town hoódde ettú uggúa, Kyagong Town mazé ere uggúa Rohingyare de asé Mog bagi ókkole suri maijjé. Suri mari ore ar kissúre de asé dóri ni zaigói. Ekzon Rohingyare suri maijjé, ar kissúre de asé dóri ni zaigói, endilla zai zulum de asé goródde etolla buli Rohingya ókkole nizor zagattú dái zaibolla buli tará de asé rasta tuar. Nizor zagattú dái zaibolla rasta tuar, yián kiyólla hoódde hoibar né? Mog bagi ókkole de asé saidot inore giri raikké. Rohingya ókkol hozon haram ói táileyo, inore Mog bagi ókkole giri raikké, endilla mone hoile zulum gorédde. Ítara zulum bordac gorí no fari, ítara de asé héttu dái zaibolla rasta tuar. Onna hoódde Mog bagi óli félai de, endilla hoódde. Yar nice tulé de, April or 6 tarik 2021 bala, aijja tarik eriya. Atiyar dóijje de Mog bagi ókkol, ítara Maungdawr uttore, Maungdawr uttore de asé, Nemi Sinigora bole mane elaka Saggora bole hoiyóre nam diyóre de asé ítara hosuri sára Rohingya ókkolore dóri loi zargói, suri marer, gór góli de asé re, dahati gorer, gór duar ókkol báñgi der, e sasa mana ókkol asé de ítara inde asé dahati gorí loi zargói, asé de inore de asé báñgi suri cúrma gorí di ferer, mane zulum gorer, endilla gorer buli ere zana giyé en hoór. Yar bade nice to aró leké de, maiyafuain ókkolore muddin cin gorer, mane maiyafuainore muddin cin gorer, mane zulumor hono sima nai eriya. Zendilla yar age 2012 maze military ókkole de asé, Nemi Sinigora elaka Saggora nam diyóre de asé, zulum goijjil. 2012 maze, endilla ye de asé, ehón Mog bagi ókkole, media ókkolor maze de asé, endilla giya ókkol, tara Mogore de asé, ek category, ó 2012 dhoilla. De, buijjó né? E Rohingya ókkole de asé, házar házar Rohingya ókkol de asé, ítara yar age zendilla mari félaiye, mane lak lak Rohingya ókkol dagi goi. Endilla, ehón Mog bagi ókkole de asé, hamin de asé, abbar cúru goijjé. En hoiyére, ere lekí de, nice to aró beci lamba lekí, kala ókkolore maille de asé, hono kiya hoiya nai, tuáñra maille kiyá nai, en hoi mari féler hoódde. Buijjó né, sasa mana ókkol dahati gorí loi zargói. Ar de asé, maiyafuainore muddin cin gorer, mane endilla babe zulum gorer, mane hátiyar estemal gorer, man, zen yar age military goijjé. 2012 óite 2018 hoto maze endilla goijjé. Yar bade ere beci lamba lekí, añí onorare ere kissú farar nam di di, inore, añí onorare kissú buzai di, taki onora Arkan buzi faro man. Te ere nice to leké de, aró leké de hondilla, aijja binna 10 baze óite cúru gorí, hazinna 5 baze fan. Maungdawr uttore Minglaji hoódde fara yián adde, Ucce Ca hoódde fara yián, ar Kyagong Town hoódde fara, inor maze Mog bagi ókkole, mane elaka Saggora nam diyóre de asé góliyóre, beca beci Mog bagi ókkole de asé ítara farat góli, gura gura fuain, endilla maiyafuain ókkol, ar de asé, dhoóñr dhoóñr endilla komzur manúic, mane dhoóñr dhoóñr manúic ókkol in ekzon uddá bad no diyóre, ítarare de asé, farattú nelaiyóre de asé, gorom maze de asé ítarare nelai di, farattú nelai félai, buijjó né? Ítarare farattú nelai féliyóre, e Mog bagi ókkole de asé, ítara sasa mana zin accíl, inore báñgi suri, ar zin tarattú nizagói fore, in dahati gorí de asé ítara nigiyé goi, fara hín nam dóijje zin ottú, en hoór. Toi zin de asé, Kyagong Town hoódde fara yiánottú, buzón né? Tokriban Rohingya tin zon Mog bagi e fari asé dóri ni zaigói, ar ekzonore de asé, suri maijjé. En hoiyére decítta ókkolottu fúinni, en hoi lekí dibo. Te ar beci lamba lekí mor bái, añí baiththá gorí hoi di, Mog bagi ókkole odor bari zulum gorí diyan, ere modiya tuli aiccí deriya. Zara bani suri zano, onora fori zaile buzi fariba. Allah hefazot goruk, jazakumullah khair. Assalamu alaikum.